وزمرة المؤمنين رحمكم الله. روي عن أبي هريرة رضي الله عنه أنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا قلت لصوبك يوم الجمعة أنصت ولمن يعظم فضله أنصتوا واسمعوا رحمكم الله. أنصتوا واسمعوا رحمكم الله. أنصتوا واسمعوا لعلكم ترحمون. اللهم صل على محمد. اللهم صل على سيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا مولانا محمد والحمد لله رب العالمين. اللهم كون الإسلام من المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء والأموات ويسرهم على مؤنة وطبة منك بالخير ويخير الناصرين برحمتك يا أرحم الراحمين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الله أكبر. الله أكبر. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على حي على الفلاح. حي على الله أكبر. الله أكبر. لا إله إلا الله.
نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونسترشده ونؤمن به ونتوكل عليه ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فقد اهتدى ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا مولانا محمد عبده ورسوله لا نبي ولا رسول بعده اللهم صل وسلم ومجد وترحم وتحنن على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهداه أما بعد فيا عباد الله أوصيكم ونفسي بالتقوى وطاعته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون فقد قال الله تعالى في محكم تنزيله وبقوله يهتدي المهتدون أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون وقال تعالى يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد معاشر hadirin jemaah rahimakumullah. Mudah-mudahan kita semuanya oleh Allah Subhanahu wa taala diberkahi oleh Allah Subhanahu wa taala. Di hari yang penuh barakah ini yang dikatakan Sayyidul Ayyam, pemimpin para hari-hari, mudah-mudahan doa kita diijabah oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan dengan di hari Jumat ini bertepatan dengan 1 Safar, mudah-mudahan umur kita dipanjangkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Dengan sebaik tawa kita kepada Allah Subhanahu wa taala, menjalankan perintahnya dan menjauhi larangannya Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Masyaallah hadirin jemaah rahimakumullah. Suatu hari Abu Umamah radhiyallahu an berkata, seorang laki-laki bertanya kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Apakah itu iman ya Rasulullah?" Kemudian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Kalau kebaikanmu itu membuatmu senang dan kalau kejelekanmu itu membuatmu susah, dan kalau kejelekanmu itu membuatmu susah, maka engkau seorang mukmin." Hadis riwayat Ahmad dan Tabarani. Akan tetapi, masyaallah hadirin jemaah rahimakumullah, kita seringkali keliru dalam mengukur keimanan kita sendiri. Umumnya keimanan hanya kita pahami cukup dengan sebatas mengerjakan ritual keagamaan semata. Namun apakah perilaku sosial kita telah mampu kita perbaiki, ataukah belum tidak pernah menjadi bahan renungan kita? Cobalah kita bertanya pada hati nurani kita sendiri, apakah kita sedang mengerjakan kebaikan-kebaikan atau justru malah sebaliknya? Dan apakah kita sedih jika kita baru saja tersadar dari perbuatan buruk? Kalau jawabannya iya, maka insya Allah kita termasuk orang yang mukmin. Mudah-mudahan kita oleh Allah Subhanahu wa taala dijadikan orang yang mukmin. Amin ya rabbal alamin. Iman tak hanya cukup dalam hati, sebab iman di dalam hati tak akan bisa menyelamatkan diri kita dari neraka dan mendapatkan surga. Para jumhur ulama Ahlussunnah wal Jamaah telah mendefinisikan iman sebagai berikut. Iman itu merupakan keyakinan di dalam hati, pengucapannya dengan lisan, dan melaksanakan rukun-rukunnya. Karena tanpa itu semua keimanan seorang tak akan berjalan seperti apa yang ia harapkan. Kita bisa berbuat suatu penggambaran tentang orang yang mengatakan iman dengan lidahnya, tetapi tidak disertai dengan keyakinannya hatinya. Inilah keadaan orang yang munafik. Begitu pula orang beriman hanya dengan hatinya dan tidak disertai dengan amalan anggota tubuhnya. Sebagaimana Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Wa qulna lil malaikati isjudu li Adam fasajadu illa iblis aba wastakbara wa kana minal kafirin." Dan ingatlah ketika kami berfirman kepada para malaikat, "Sujudlah kamu kepada Adam," maka sujudlah mereka kecuali iblis. Ia enggan dan takabur, dan adalah ia termasuk golongan orang-orang yang kafir. Masyaallah hadirin jemaah rahimakumullah. Jika kita renungi perjalanan hidup manusia bagaikan orang yang naik kapal. Bila keadaan laut tenang, maka reaksi penerbangannya baik-baik saja. Tetapi ketika dihadapan pada sesuatu yang tidak mengenakan, mereka cenderung kecewa, bahkan marah, dan pada akhirnya kemarahan itu memuncak, bahkan ada yang tidak terkendali.
tergantung sejauh mana mereka menempatkan energi iman mereka sehubungan dengan peristiwa tersebut. Masyaallah hadirin jamaah rahimakumullah. Itulah sejatinya kehidupan yang apabila tak dibentengi dengan iman, maka selamanya akan berada dalam kesengsaraan, kemarahan, kepedihan, kemurkaan dan kehinaan serta ketidakpuasan lainnya. Allah Subhanahu wa taala telah berfirman, "Wa man a'rada 'an dzikri fa inna lahum ma'isyatan dhanka wa nahsyuruhu yaumal qiyamati a'ma." Yang artinya, dan barang siapa yang berpaling dari peringatanku, maka sesungguhnya baginya penghidupan yang sempit. Firman Allah Subhanahu wa taala di atas menjelaskan bahwa orang-orang yang menginginkan kebahagiaan hidup di dunia dan di akhirat, maka ia harus mempunyai keimanan yang kuat terhadap Sang Khaliq. Akan tetapi jika ia berpaling darinya, maka hidupnya tidak akan pernah merasa tenang. Maka sangat patut dikasihani sebenarnya orang yang miskin iman, karena dengan kemiskinan imannya ia bisa terpelanting ke jurang kemaksiatan, baik maksiat dengan hatinya, ucapannya dan perbuatannya. Akhirnya dampak dari kelemahan energi iman tersebut dalam dada kita akan membawa azab yang pedih. Jika manusia ingin bahagia, maka bahagialah dengan iman. Ketika bersedih, maka bersedihlah dengan disertai dengan iman. Dan ketika terbentur dengan pola kehidupan, maka hadapilah dengan iman. Hal ini dengan firman Allah Subhanahu wa taala yang berbunyi, "Man 'amila shalihan min dzakarin aw unsa wa huwa mu'minun falanuhyiyannahu hayatan thayyiban wa lanajziyannahum ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malun." Yang artinya, barang siapa yang mengerjakan amal saleh baik laki-laki maupun perempuan dalam keadaan beriman, maka sungguhnya akan kami beri balasan kepada mereka dengan pahala yang lebih baik dari apa yang telah mereka kerjakan. Dengan demikian ketahuilah masyarakat jamaah rahimakumullah, tahulah kita bahwa iman memang harus benar-benar menjadi landasan hidup seseorang muslim. Jadi perkuatlah energi iman kita dengan kontrol yang ketat agar kehidupan kita menjadi bertambah lebih baik setiap harinya. Oleh karena itu masyarakat jamaah rahimakumullah, seandainya iman dan takwa bisa berjalan beriringan, maka kita pasti mampu menjadi hamba-hamba Allah yang berkualitas. Oleh karena itu masyarakat, kita jaga lidah kita untuk berkata jujur, terpelihara dari pergunjingan dan mencela. Kemudian matanya dijauhkan dari pandangan-pandangan yang dilarang syariat. Kemudian perutnya tidak diisi dengan makanan yang bersumber dari hal-hal yang haram. Kemudian hatinya bersih dari kedengkian, dendam, iri terhadap keberhasilan seseorang. Kemudian tangannya terjaga dari menjamah yang bukan haknya. Kemudian kakinya tidak menginjak tempat terlarang. Dan terakhir ialah semua amal baiknya jauh dari keinginan mencari sanjungan dan kemudian masyarakat, karena segala sesuatu dikerjakan sebagai bukti pengabdian dan baktinya kepada Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan iman kita dikuatkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Anak kita semuanya dijadikan anak yang saleh-salehah. Keluarga kita dijauhkan dari segala musibah. Husnul khatimah setelah panjang umur. Husnul khatimah setelah kita diberi rezeki yang luas. Husnul khatimah setelah kita dijaga dari sekecil musibah apapun. Amin ya rabbal alamin. Inna ahsanal kalam wa yaqdimu kalamullah wa liman bil jalal wal ikram wa ta'ala yaqulu bi waliyyi bil qawli wa man ya'mal mithqala dzarratin khairan yara wa man ya'mal mithqala dzarratin sharran yara. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi min al-ayati wa dhikril hakim wa taqabbala minni wa minkum tilawatahu innahu samii'un 'aliim. Aqulu qawli hadza astaghfirullahaladzim wa liwalidikum wa lisa'il muslimin wal muslimat wal mu'minin fastaghfiruhu bi dzikrihi al-'azim innahu huwal ghafurur rahim. Allahumma shalli 'ala sayyidina Muhammad wa 'ala ali sayyidina Muhammad. Alhamdulillahilladzi hamdan katsiran kama amar. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, irhaman liman jahada bihi wa kafa. Wa asyhadu anna sayyidina maulana Muhammad abduhu wa rasuluh sayyidul khalaiqi wal bashar. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi al-ghurab.
أما بعد فعباد الله أوصيكم ونفسي بالتقوى وطاعته فقد فاز المتقون واعلموا أن الله صلى على نبي قديما ولم يزل قائلا عليما إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما فيا أيها الرجون منه شفاعة صلوا عليه وسلموا تسليما ويا أيها المشتاقون إلى رؤيا جماله صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل وسلم على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وأصحابه خصوصا في سمعة عليه خليفة رسول الله أبو بكر الصديق وعلى سيد الأولاد أمير المؤمنين سيدنا عمر بن الخطاب وعلى جميع القرآن نورة والبرهان أمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان وعلى أساد الله الغالب إمام الناس مشارق المغارب أمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب وعلى ابن سيدنا الحسن والحسين وعلى أميمة فاطمة الزهراء وخديجة على الكبرى وعائشة الرضا وعلى عبد معظم الله والناس سيدنا حمزة سيدنا عباس وعلى باقي أصحاب رسول الله أجمعين والتابعين وتابعين التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وعلينا وفي برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم صل على سيدنا محمد اللهم ارحم أمة سيدنا محمد اللهم اصلح من في صلاحه صلاح الاسلام والمسلمين اللهم اهلك من في حلقه صلاح الاسلام والمسلمين اللهم انا نعوذ بك من جهد البلاء ودرك الشقاء وسوء القضاء وشماتة الاعداء وعذر الداء وخيبة الرجاء اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الاحياء منهم والاموات انك سميع قريب مجيب الدعوات وقاضي الحاجات وغافر ذنوب الخطيئات برحمتك يا أرحم الراحمين عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون فاذكروا الله يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم واسألوا من فضله يعطيكم وأن يستجب لكم إلى ذكر الله جل وعلا وأكبر أقم الصلاة الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة حي على الفلاح قد قامت الصلاة قد قامت الصلاة الله أكبر لا